Dan sy'n mynd i baratoi curry frecwast. Curry i frecwast. Ie. Dyma'n fersiwn i... Dyma'n swnio'n arturiol i curry frecwast. Cwpl o peints, fach o wedyn. Ar dod yna, heibio hynny, dwi'n meddwl. So, yn fersiwn i o Kedgeree, mae sawl ryseit gwahanol ar gyfer e, ond i ddechrau'n gloi, jyst na gif i wneud, ys eisiau weinons yn tenau. Okay? Ni'n mynd i ffrio rhain bant, i ddechrau denu'r blas mas o'r wynonsyn. Mewn â hwnna i ffrin bant, twymo, gwres isel sydd â fi fan hyn nawr, a dyma bach o olew. Felly jyst meddalu'r Ionic Coch. Ac yna i helpu hwnna, dyma bach o halen, denu'r lleithder yna mas, oce? So beth ydi o oed yn anghofio neud pan dwi'n ffrio nionod. Ie. Dwi byth yn meddwl, ie. Clov o garlleg, jyst i slis yn denau. Tawrwch e am fan. A mewn â hwnna. Okay. Ac yna chili coch. Dibynnu pa mor spicy chi moyn hwn i fod. Mae rhain, dyw'r chilis yn ddim yn twym iawn, ond dod â'i falle cwarter chili mewn. Yn gyda hwnna'n thefod, so ta chi ma'n bita yna, piwch yn o mas. Okay. So, mewn â'n chili ni. Ni'n meddwl am Kedgeree, gwrs fel rhywbeth sy'n cael yn tyrregwas, yn dweud. Ti'n gwybod allai di fita fe, unrhyw adeg o'r dydd, wrth gwrs, yn diwedd. Ti'n gwybod, yn neis amser cino. Bydde fe, bydde fe'n iawn. Ond rhywbeth swmpus fe, rhywbeth byddwch chi'n gael, fatha drwm fel brecwas, a digon o fwyd yn ei cadw chi fynd trwy'r dydd. Reit. Okay. Tyma bach o dŵr nesa, i creu bach o stem. A trowch y gres lan nawr, oce? Nesa, ni'n mynd i adio cwpl o'n spices ni. So, ffowdwr curry, gymasgus gres canolig sydd â fi fan hyn, oce? Trwyed hwnna mewn. Dibynnu pa mor ddewr i arid yn poeth. Yng Nghymru, ie. Tyma bach o sinsir a tyma bach o turmeric. Sim rhaid dod i'r ddoi elfen yma mewn, ond nhw'n y cwbwr dy fi, a mae rhaid defnyddio nhw. Chi'n prynu'r spices, maen nhw'n eistedd nhw. Ie, ond mae'n rhyfedd, mae turmeric yn ffindio ffordd i fewn i gymaint o bethau. Fwyd sydd o sail curry, Thai, India. Mae'n cynnig lliw fach neis, ond bydwch chi'n dod i gormod, chos mae'n gallu newid blast o ffefyd. So mae'n nod sy'n gweithio, ond mae'n un o'r prylysau cryf iawn yma. A mae di dod yn rhywbeth ffasiynol iawn, yn diweddar hefyd yn diwedd, ti'n gwybod? Mae fod yn dda i ni yn diwedd, yndi? Ydy. Turmeric shot yn y bore, llai beth yn neud. O, beth i, mae lot o'r pethau yma, spices, llysiau, yn cael y label superfood. Fi'n gwybod erioed, maen nhw'n iach, do. Ie. Mae'n cael y label yma, dwi'n gwybod, sy'n werthu mwy neu be bynnag ydi o. Na ni. Ysda fi fan hyn nawr, fi wedi adio Pupur Coch, so rai mas o jaren, maen nhw wedi cael y crôn i tynnu bant, a wedyn maen nhw'n barod i ddefnyddio. Ond gallwch chi wneud gallwch chi rostio rain yn y ffwrn, a wedyn dod nhw mewn clingffilm, gadewch chi nhw fel bach o stem, gallwch chi clau'r crôn bat, neu os chi ddim yn moyn, just bitwch y crôn. Ti'n gallu roi nhw mewn yn amrwd sy'n ti'n moyn, wyt ti? Gallwch, a wedyn just adiwch nhw at yr ysyd, a gynnu coginio mas wedyn. Llwy de wedyn o tomato puree. Mae hwn mynd i helpu'r gymysgedd i tywau ychydig. Okay. A nesa, gewn ni adio yn eog wedi fygu. Straight mas o pecyn, stwff ti wedi slisio ystod fi fan hyn, so lan i chi. Chi'n rwygo fe, neu jyst gymryd cyllech a torrwch drwyddo. Ti'n gallu prynu fe nawr, ti'n gallu prynu darnau bach yn dweud, ti'n mo fel yr off-cut. Sy'n dim i rhywbeth fel un, yn diwe? Bydd fe'n pertheth, lot yn ratach i ddefnyddio. A di ma fe? A wedyn, os ydych chi'n prynu ochr cyfan, cadwch y trim nôl, bydd hwn yn ffordd da iawn o defnyddio fe gyd lan. Os yna rhywbeth arall, heblaw salmon difygus sy'n gallu defnyddio? Cippers yn traddodiadol, bydde fe yn cael defnyddio, neu gallwch chi defnyddio haddock neu rhywbeth tebyg, neu os nad ych chi licio pysgod sydd wedi fygu, gallwch chi dod i pysgod arferol mewn. Ond dyna dydig pan mae'n un fengach, o'n i'n licio pysgod i fygu o gwybod yma pam. Ond pan ti'n neud fedi, mae dy flas ti'n newid hefyd. Dwi'n gwybod sy'n ni'n gallu bita cippers yn y bore. Ie, na. Ambell i beth. Na, sa'n credu. Reit, perlysiau ffres, hwn yn bwysig iawn, chos mae rhain yn aromatic iawn. Hwn ych chi'n moyn, os mynd i codi yr yseit tra bod chi'n bita fe, bydd yn gweithio'n dda iawn. Coriander ffres, ac yna bach o spigoglis, bach o spinach, jyst wedi rhwygo a mewn â hwnna. Yn edrych fel lot, ond wnaeth hwnna coginio lawr i braidd dim byd. Ie, mae hwnna'n rhyfedd spigoglis yn diwedd. Ti'n cael bag mawr ohono fe, a ar y diwedd mae dy ti llon cwpan. Mae jyst i mynd. Ond hefyd, mae'n doff y sydyn di, so angen defnyddio fo. So dwi'n dweud, roed mwy a mwy i fewn, jyst i gael gorad o paciad. Beth fi wedi adio fan hyn nawr, yw bach o reis wedi coginio yn barod. Wedi berwi, wedi oeri dan tap dwrwr. Dim ond chi'n bita fe heddi, bydd fe'n iawn i cadw. Bydwch chi'n cadw fe dros nos, ond cadwch e mewn ac yna. Felly'n bwysig chdi oeri fo'n sydyn dan tap dwrwr, a ddim gadael i oeri dan
amser ei hun. Yn gwmws. Mae'n bwysig iawn i oeri fe, wneud fe'n saff i fita wedyn. A tra bod chi'n mynd i ail fita fe, newch chi'n siŵr bod chi'n twymo fe wedyn yn ferw cyn bod chi'n mynd i fita fe eto. Reit. Ocê. Digon saff i wneud. Ife dyna'r ffordd traddodiadol, ni wastad yn meddwl bod ti'n goffod rhoi reis mewn i goginio mewn yn y saws. Na pan wedi sy'n fersiwn i yw. O, reit. Nid bod fi wedi trio wneud. Na, cheats version yw mewn ffordd, ond byddwch chi'n gwneud yn traddodiadol, byddwch chi'n dod i'r reis mewn heb i goginio, a wedyn bydd yr hylif wedyn yn signo gyd mewn i'r reis yn tebyg iawn i'r risotto. Reit. A mae hwnna'n mynd i gymryd tua 15-20 munud, so o'n i'n meddwl, fel fill i'n neud e, bach yn gyflymach. Dyma set. Ddim ar prawn da sy'n cael 15 munud. A ti'n meddwl, os i ti yn neud hynny, ti'n gofod cadw dylygad arno fe trwy'r amser yn dwi ti? Ti'n gofod styro fe trwy'r amser. So bach o'n reis ni fan hyn nawr. Hwna'n edrych yn lyflu. Chdi di, dweud y traddodiadol mae hwn ar gyfer brecwast. Ond cinio swpar sy'n wrth y modd. Ie, fi'n gofod. Nesa, chi'n mynd i weini fe gyda wyau wedi berwi. So, gen i weld, gobeithio bod rhaid mynd i bod eitha feddwl yn y canol. Ta be, yn i'n gweld chdi'n pocio yn gynharach cyn i chdi ddechrau'r slot ac yn i'n fel. Na ni. So, gobeithio mae'n wyau'n berffaith. Bach o ffibirdi. A na chi un yn barod i fynd. Mae hwnna Dos di amdani siarad i fasu. ffantastig. Na, gwan, cer ti. Ti'n siŵr an, dwi'n gorau siarad mewn eiliad. Digon, gwan. Dechrau di fanna. Paid yn neud y llun nesaf mor fawr. Dwi'n teimlo'n ddrwg gwan achos i'n cael bita cyn siarad. Gwan ten, tri efe. Di'n neis? O, Neis? yn hyfryd. Na chi. Ti'n siarad.